Itshisiwe injongo nesifiso sakhe kukubona isizalo sakhe sentyantyambo iphambile ngenxa yesikhumbuzo sasekhayeni. Uyikhumbule ekhayeni kwakunemithetho ethi ixesha lokuya endlini six after six bekukhala isithonga sebhanti ikhupha sesine esijamumthetho kamama yayimise ingqeqesho ehamba ngenyanga ezithi mntanam andikufuni itshomi because your mother believe xekesithi hayi ingazosele nobesenti mntanam.